papaina e mana poso pasarahita maurka pasarahita mariana eta bergoyang tari bergoyang bersama musik gondang ulang dombe hingga nama kusuk biuhur rapahita marne happy hagalu parauhita susuk dipikirata dari kopita untuk dipikirata eta bergoyang apa bertimur kondak tari bergoyang mulai merah musik Jala meriaria dong roh nami. Asa membuat tuan ikut dong Mahamed tong ditikyon. Ada orang seulah kami on. Jumulu majo. Beda mang alu-alu. Tomat tamula jari na buloni. Mau lihat mamang pada nami. Aitung dia doangan non. Di namang ulahok kami ulahon nami. Dia kahak na luwi hurang. Tua mata-mata raja na tasuribada na lihat lolo. Pamajamang alu-alu tu si. Mau lihat mamang pada nami. Di namarning aduh kami atong pasangapon na toras. Molo petung perjolo dia ka na tua-tua nami. Di sahalan na tua-tua nami asang giat manupak di ulaun sadarion alu-alu damang. Mau lihat mamang pada nami. Nung ngadi baik kobe pangiduan nami. Asa sejur mula-mula sejur mula topak. Mula ni halak mengulu, mula ni halak marahata-hata. Ala ni bae mari hami godang mula-mula.
pada nami. Jadi songoni mak. Siat dos ni roha tabaju di tanah marang-maranggi. Sesuai do pertikian. Dang pola be taban gudang liat. Langsung ma taban gudang marmeme boha ka para seduli. Bek kamu suara mo na siya ni. Ah? Sahali. Oh gabi horas. Mau lihat ma pada nami. Iya. Ditikyon dan dos ni roha namin na marang-maranggi. Asa mga liat tami. Bayam majo godang liati. Berburu namin salamu. Una pala makan saku, una pala makan saku. Iya lah. Woi. Daga-daga. Woi. Mau lihat ma amang pada nami. Nung ada beko betutu godang liati. Anggia matutu. Lihat matong akapanggabian. Lihat parhorasan. Pitahun ni ulat ta sadarion. Totong manupa amat taribata. Alay ador ang susahat. Buwala sangat maso tuhamu salu na raja ni mang boro nami. Molo kita si sada tuan ni godang donak kining. Alay nung sipul hami adong dono partikion. Leonon nami tuhamu raja ni mang boro nami. Songoni ma. Jadi songoni ma. Asa dopak main na marmeme anak, dopak na marmeme buru. Ditikyope, asa bae maju di hami, godang marmeme. Iya lo. Ya.
Jadi buha kepada siduli. Adong dobe nang sidohono muna. Ngabe. Atong mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema nang di parpungwata. Mau lihat tema nang dihamu sa luhu na dungat tubuh nami. Haha nami hanggi nami. Pinopar niyo pung tatuga si Mamora. Buru bere duwe bere. Ditikyo tutu. Holong mo na nung ahuida kami be. Di pasat tamu. Iba son meme. Di anak. Do para main nam ditikyo para maita. Pasra nami ang giya matutungha katikin na mayuton. Lam husada na mahita. Lam las marohata wakatikin na mangyud. Dohonon nami masawon hata ni nama tua. Asa tapulan ni si bagading madi dolo ni badingdingan. Horas mahita na maramaranggi. Alahot do ita marsi pairing-iringan. Jadi songoni manang dihamu we raja ni amang boro nami sa luna. Molo penakin amang boro rakuwe kami. Dihamu na tiki nalapas aton hata. Memere situasi amang boro. Marsiatu sa mahita. Dihamu pe dia kamang boro nami sa luna. Ang giya matutu. Wakatikin na manghihuton. Gabi makan ini ulang muna. Sinur manang pinaham muna. Mangomong matong ng akabar tiga-tiga. So ini masih doon namin tuhan mamang boro namin. Atong pade namin. Asa tinawin na multiyo binat panuhatan. Bama si tiyo-tiyo las bado mo kuhasatan. Gabi mang. So nari may boro kami mali ako na tulang kami tumanggar. Tulang namin si Tumorang. Bona tulang ginting, tulang raw robot sagala. Jadi setiap video dia ulah-ulah namin. Ala torokdo ang kasolhota. Asa sa lima jowa mo huwag kami raja namin. Las marwa muna. Robe, baru nami, butamu, gulu kamu jati karodo. Udah.
Erina.
Kalau kamu kunci kabar ibadi, dia mau baru na. Baru. Ayo na masa jadi ala ko. Kalau kita lang masa sa kono. Pero, kale jalo mo ba? Begak kamu begak. Ya saranay, ni saranay. Kamu pergi. Ciao. Oh, udah usah Bapak. Oh, udah. Bisa. Lanjut. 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 Ya, oke. Lanjut terus. Ya, bengak, bengak. Belak dia. Belak, Audi, belak. Belak ibu.
Jadi mau lihat mak. Jadi soni mak raja nami tulang na hurju. Gabi amang bro. Seluhuk nama hamu raja ni tutur nami. Dinaroha mi tulang. Huwadubumu imana marsoba. Adong hatani nama tua nama dog. Dang sudah pulung ya sosakuk gabi balia. Dang sudah soban yuhum pasahatot tu raja ni hula-hula. Molo pe pabanan ni tangan at susadia. Alani raja nami. Pas dorohan nami marhitit tangang monay. Ang giwa ketikin namang ihuton. Jup pamatong dihami. Akasilas ni roha. Gabi nang akan inulin tangan namin. So ni masih daw namin raja masih buti mo lihat mak. Gabi mahoras-horas masalah gabi mau lihat marituhan na mga lihat partikian na lehet di hari na uli di hari na denggan. Tongom mayat tong di hari sedarion. Udut tu si matong raja ni amang moru na bruzu. Rohamu madapotok kami raja ni hula-hula musa luhutna. Dohot rombongan nami ase dok si tua-tua mei dihutur daka-daka akadede ebeng-ebeng. Rohamu marsobahami uhut mardongak kebek. Isyana niat tong tangi maamat tanah mertua de batayo lo menang tangi yang nami. Tujuh neyor segabe ma. Niak akana ni ulamu asa dohono matongi songok kata di situ etuai. Asa usangkar mapori hulubang masa tua. Segabe manang ni ulamu husinur mama. Akta binahamuna. Asa huba dua hal marajan emang baru. Bolo merdalen nahano kuhutani. Marga tumanggor telu hari telu borngin. Bolo masari hamu telu hari, telu tahun mahamu holan namang Allah. Matutu. Asa masolu sah ubortean di 300. 7 lanon seleleng mahita mangolu dahot gabian. Jala totong may say horas. Matutu. Udah tu si marajan emang baru. Olo tulang. Mulai dok si tua-tua ijamas sanarion. Dopak mermeme anak, dopak mermeme boru. Ramanang boha pe raja memang baru. Molo to kurahut tami pe. Di namar meme anak kami di namar meme boru. Los di sima. Kupas saat tami nang diaka pohol nami tunglas semarohamuna namar hamaranggi. Gabi raja nami gabi. Jadi pangiduan nami hamu pengantin maju pala dua laka. Los songon ima dohot amang baru nami. Amang baru majorok kerete bapa. Ido. Pertikianon. Ido. Amang pada nami. Perjalanan dah sia dia inong. Sia inong dah. Ido. Ido si tua-tua dopak mermeme anak, dopak mermeme boru. Ido tutulah. Asa humeme hamizo, boru nami, dohot hela nami, bay majobah amang pada nami, godang mermeme. Iya bagus. Iya bagus. Album soboy peau lauda tu pare dagedanga. Dar somo donga kira nalogi pasaria. Alai sude nagele kira dan jadi hahurangan. Anak koki donga morao kia. Album soboy peau marhonda martilon mardangangan. Dar somo donga kira marsedan marperlian. Alai sude nagele kira dan jadi hahurangan. Anak koki doa morao dia. Langsung dari uton ambil kanongan. Jangan pola masa kau di sini. Alai anak koki dan jadi hatundaran. Siap dongan bangunan dai. Ugo gope masari Ariam tak bodari. Lau masih kola hoken leki. Naik ke masih kola rasa di kopi kola. Sehingga tidak tolak komoki. Arhoi hoi pea. Tudoro tutorua. Pangalulu ingolu naboy parpodaria. Asal basa hakele kira sesahan tujuan. Anak koki domat dada bisa kuki.
Pak, mana berpermusik. Ay kung soboy piyaw lauda Pardilong marjamdangan Narasongon dong Kida marsedan marportuner Alay sude nageleng kida Kang dari haburangan Anak koki Dong lamoraot dia Nasot dari yuton Awiak kadongan Sekolah oke lagi dari kota sekolah satu tipona sikap tidak tolong tolong kinar hoi hoi peawi nanda tu dolok tu terua mangalulu ngolu ngolu naboy parpodaria asal masa hake lekida sesa hatu tujuan kopi domat dada bisa kuki paso cak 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 tambaye aye iya logo Ausian koito. Jadi soalnya mah diamut dong parus nami.
Sadarion manang marsogot taduan Dina husuk kuti dolong Dina rapi dayan Kadang sumau sol homu se margaulan Dina husuk kuti dolong Dina rapi dayan Kadang sumau sol homu se margaulan Tentara uli sakti melawat Sakti melawat Sakti melawat Anak uli sanggup melawan Sanggup melawan Sanggup melawan Inuan bane-bane baher rahut di naturan Tak biar bate molot tidak terkiran Sekana uli sakti melawan Sakti melawan Sakti melawan Anak uli sanggup melawan Sanggup melawan Sanggup melawan Sinaga. Memang nama lo do parumen na me opereng jalur kan sini. Ada masih dohono rahasia. Sadarion marang marsogot taruan. Dina husuk kuti dolong dina rapi dahian. Kodong subal sol homu se margaulan. Dina husuk kuti dolong dina rapi dahian. Kodong subal sol homu se margaulan. Sekana uli sakti merawat, sakti merawat, sakti merawat. Anak uli sanggup melawan, sanggup melawan, sanggup melawan. Dinuan bane-bane baher rahut ni naturan. Unang babiar mate molot tiki martepakan. Sekana uli sakti merawat, sakti merawat, sakti merawat. Anak uli sanggup melawan, sanggup melawan, sanggup melawan. Lepas semangat baru. Ada terus. Ada balik. Oh yeah. Sebelum Lek kamu dalan. apa artinya Ini cinta adalah terlenaku di bawahnya ke sana. Setelah dia pergi baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Oh burung cepat besar. Katakan padanya aku rindu. Tahu Ruti. Mau dong berapa? Lek kamu dalan. Kami dalan. Alah. Uruti. Arong berapa? Iya si Pataro aku suara musikon. Arong berapa? Upasan kami. Upasan kami tulang kami. Dereng tulang percoket di beruang. Setelah dia pergi baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Oh burung Masuk masuk mas. Asa tahu Ruti. Tulang kami. Katakan padanya aku rindu. Sepele ciria-ria Ido. Mangat tak jarum bosi tohot Sabar. Anak terlanjut. Andrek. Tapi Tulang nami. Tapi ku Tulang mete kaki teh. Ido. ku matata Rama Malu tulang. amar cuci Isi patalu Oh, aku rindu. Orang. So kami ma amang baru. Gabe tulang gabe. Ako naking marsoba tuhami.
So kata ni natutua matokon ni hutur dakadaka akadabu ebeng-ebeng. Rohamu manupahami be kamu mardong kebeng. Jadi hujulan nero seri tabari Tuhan ma dihamunakan lepas harian. Doho tak Dihita sudah perhobas. Asa sok Asa masuk tu ruang perhobasan. Sudah perhobas. Disuruh ni amang boro. Perhobas Amador Ina. neng romanya kami. Sudah perhobas. Doho boru namion. Tungpe holan berenami doho boru Ulati namion. salinai. Dihita perhobas Amador Ina. Asa masuk tu ruang perhobasan. Tuh hamunang boru nami mau latih. Asal puat sarahon. Mau lihat itu lang kabi horas. Amang namalo nami. Neneng Roma kami marmeme berenami doho boru namion. Asa beda mang majoro musik na situ morangi. Ban namalo nami. Situ mora gateng-gateng, situ mora burju-burju, situ mora banyak uang alas situ alarude. Situ mora gateng-gateng, situ mora burju-burju, situ mora olo na manawe alas situ alarude. Alas situ alarude, alas situ alarude. Alas itu alale, oh inong amoge. Alas itu alale, alas itu alale, alas itu alale, oh inong amoge. Adong sana parete, iyalah wow. Tarbogang jala tar barita. Malo marude malo museno i martada ino karo tulaka ino marada jalo to mana malo museno lita gela ise maita he i matulang ta situ mo sudah situ mora kateng-kateng situ mora burju-burju situ mora baga-baga alas situ alarude situ mora kateng-kateng situ mora burju-burju situ mora bagi 50 tulang situ alarude alas situ alarude alas situ alarude alas situ alarude oh inong amoge alas itu alarude alas itu alarude alas itu alarude oh inong amoge repaso. Marbida itahe aholongan buma ibana ay molo imarete parslok natalu iko jebe situ mora kate-kate situ mora burju-burju situ mora paribaku ala situ alarude situ mora kate-kate situ mora burju-burju situ mora baik semua ala situ alarude ala situ alarude ala situ alarude ala situ alarude oh inong amoge ala situ alarude ala situ alarude ala situ alarude oh inong amoge. Horas. Horas. Sete. Goyang papariban. Oh! Oh!
mahita Marhepi happy hagalu Parohita Sutuk di pikirata Dari kopita Untuk di pikirata Eta bergoyang Apa bertimur kegas Sawit dong. Bergoyang Hidup, mulai na merah. musik Ea eo Ea ea eo Ea eo Ah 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 Ea eo Ea ea eo Ea eo Ah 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 Mana sawerannya? Ke kiri dan ke kanan Sama tiada Bergoyang sama Martinus Martinus Marasa. Tiada Oh miramoy mariti-kiti Asik kau memang asik Sambil bergoyang ini Hati-hati Holidang boy mariti-kiti Aboyan deh, aboyan deh. Holidang boy mariti-kiti 1, 2, 3, go! Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo, ah. Ea, eo, ea, ea, eo, ea, eo, ah. Iya. Asa. Mana sawerannya dong? Jika Oke, kembali ke tempat, kembali ke tempat. gelombang bunga hari kurang delana cerah Gula batu hari kurang delana Oke, boy. Kembali. Iya. Oke, berarti kenal. Osi kacang koro hari kurang Rasa. Osi kacang koro Cuma jua-jua. Dua. Hidup. Oras, hidup. Terlumo bima tuhamu baru do helanami, ay di nak kaning. Baik mah hobi bege itu bodo, lepas sahan noda. Molo Idea. tung songon ipe. Itu. Ibegi hamu do. Saja. Hidup. Olo. Begi hamu hami makatain abah. Allah tulang. Siap kami tarak bapakmu hula-hulam ibu tom dok peribamu seluhuk na dok tulang tahu laulat terseluhuk na maulo tung songon ipenak kaning neboi terbaik kami palas rohamu stok kami dang nama kulit kami dah alai pangiduan nami seluhuk na maulo aning menurut sedok pebenomu tohome menurut sedok dah alai ala buat hami ibang arat tuan dohamu maulo tungpe menebeyong kosmui mulai tu pangarat tuan tong dolas rohanami asa dohon nami tong isongok kata ni situ tua asa sigat dua men neurak ni pada forum nang sada gawe dua mana pasahat tami tolu mei sahat tu sapulon sudah buat di maraja namang baru songoni masyak kami saluna alai pete jong baru dihita na marhamarang ya baharong menebay tulang nami hula-hula nami saluna sadahata matulang gabe horas todu di maraja namang baru amang pate nami Gabi tulang gabi. Asadok situ tua marga situ manggor do marga situ idok mepaparan di sini aja nebeto bae majo di hami situ dio las padomu ma tu hasahatani Lele kita nganganu Sai sangatang Ku perhorasan Horaso Horasma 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 Tutu Borunami. Horas. Jumolo majotik. Nami nak Gabi. tulang na basa. Gabi Kalau ang tu pesoron buru-buru. nabo tarpatu pahami di bekasa tikyon. Dan namu leto semenang na holit. Ida pe nabo tarpatu pahami. Agiat mamarhiti tangang muna tamat tade bata. Gabe dan ulan nami asabu tetong. Ujagar beron nai merdepu kamu raja ni ulan nami. Songon hata di tuan nama dok. Ari ranggo nama halto na tu budi pingkarobean. Ibas mamu raja ni ulan nama ton. Sosena kami pergi muna nama kalian. Kajalang ulan ta. idok Asa topita. iya idok isalam mejolo
Ido, songoni marajan emang baru. Na totong mangalia partikian na lehe diari sedarion. Rajan emang baru. Diari na ulio rohami. Mabuat dekke na gajang dekke na mok dekke sitio mata. Di atas ni pinggap pasu. Itang yang nami maatong otua mata nomor tua de bata jala ditangiom manang tang yang nami. Anggia matok kujolan nyarion. Ima dekke na gajangon. Gajang marihamu berita gabe. Gajang berita horas. Amang baru di atas ni pinggan nahot. Hanok guzulan nyari. Sehot marihita. Dia kabar tuturun. Dia kanamar hula. Hula baru. Ima sitio mata. Asima rohani Tuhan. Moloh dolo kamu dapotan pabagana lomak. Hutaruak kamu dapotan. Mual na tio. Asa dohorom matongi raja emang baru. Sokok kata ni situ tuai. Asa titim mana tinopa. Jari manis ma anggo hape hanna. Molo tung sonope, dekke na gajang dekke na bobo na boy terpasat tami. Hula-hula mu marga tumanggor, asima rohani Tuhan, digohi manang pasu-pasuna. Sido koti mamar dong malu ate, tajalang manejulut tabi. Ido, pasat. Nyona mang baru, ay buha manggora hamu di kamar hamaranggi. Panggohina. Pasak masot. Ido, Tulang. pertikian aku pasat tami matuhamu tulang nami berutu. Ido. Oke, uduti marajan yang baru. Nungabe. Ido. Sak mau tulang nami. Kita sa luhukna. Di hoberedo toboru. Roro hami. Di pamaso-maso munon. Nalaho pasahatot dekke stiutio dodokke simudurudur. Asa tiyo mapanilemu na hujolan neron. Mudurudur mahamu huduluk kuturuan. Paso-paso ni amatta de bata. Asa songonata di stiuto marohonon nami. Asa titin na tino pamagulang-gulang pangarahuna. Tuksono pinabuhi tarpato pahami. Amatta de bata ma namanggogi paso-pasuna. Matutu. Songoni marohonon nami. Jalang kamu ma. Amang baru. Gabe tulang. Apala hasuto bolo darong dubidahan na tuduhala na yo. Dia mo na boro nami Ido. buka mo jo harotas to sa Piga piri. na kaning hasuto bolo. Hasuto tabatang yang permanganan molorong na orang sa yuduti. Ido. Manbanu Serayan Pertuan Tahpedia akan bagai ADC Pendeta Bandu Toto Taman, mari. Manbandu Runggun Gereja. Dihita dong perhubas, ikaw salah na darong dupe. Satokin na matulang taba majotang yang mangan. Gabi, Yuduti gabi. penon. Ya. Gabi, Hula-hula nami. Suang-songoni ng tulang nami. Suang-songoni ng opong nami pe. Terlumubi ma na tuto ni huta. Daw ali-ali nami. Akaraza nami. Asa dahonon nami masangon hatan ni matua. Asa titin naman ni ba hodong les ni Roma. O ti iso sa dia. Si panganon na boy siya sa kato na sa darion. Amat tadi batama menggoy paso-pasona. betul tu. Mertua mangan. Ido, baru nami rojo hamu dua halak. Johamu baribamu. Ido. Ido, iso dotan do sanak kan. Jadi songoni mani. Soro itu Oro huigo pageba Oro huigo pageba Sude tar gila-gila Ara di haulioku Sude sai mangenei Ala di haulioku Dan cuma di 10 pintu Tujuh manis 10 halu Ay, karabot ni Piku Piku kong sita talaku Say busi sao nau Ay moloro dapat katangku Say hupata mo sitaku Asa tua ulohan bibiko
was paksa enda meriah dengan malam ukurndo. Erkete-kete kan sura-sura. Ras pas paksa enda tuhumbuai ialo kendu kata pasu-pasu. Ras belas-belas simuli si ibelas kan sangkap gelukdu. Ikut petoto arah rungun gereja ando. Ibas paksa enda sehat-sehat kam jumpa rezeki ersada lah jawundu. Endam kata ibas merga Slimanari man kami sukut tadikan mergana. Bagi man bandu perben kami sicabukun banas paksa enda atendo kelengilah. Atendo ngenae ngenalah atendo asa gelukdu ibrekan ibadah. Jumpa matawai ras bulan kamduana anak dilaki anak deberu kamduana. Perketekan interam kami endam kata arah kami merga Sliwanari. Bujur. Buka arisan girsang di perbulan Ramon. Rodo hamika sudah dengan arisanmu. Alai tung torop supiga wihami pada tikep berengam mudison. Narodo hami marlas niroha. Dina mampuan parometa do anak ta tujoro itu hatta matzalo pasu-pasu parnong saripio. Alani dia bang dok kakak. Totong mo diramoti Tuhan kakak dok abang. Nang songoni nang parometan non. Ima sebagai pangidon nami jadatan yang nami. Sanarisan tu kakak dok abang. Mulai tema kakak dok abang. Jadi diho apa dok tau paromen. Sonari hami sanarisan girsang boru beri bebere mandok tuho molo diutor do apa utom matong arisatai salam dos rata alai na hudok tuho ikut babaga rumah tanggam sesuai dot hata naung di hataon di pangulan uriat tanak di gereja anggia ujulon nyari sude akan bersita neroham dapok memai ujulon nyari bayi masih ronokku tuanak dok paromekku melatema soni ma lanjut naga otik manang godang sesuai dot rapat manang na keputusan tak dana sosial na tarlek kamen non marbuha mayroong makakado abang hindi ba pada tikina alay sesuai dot ke keputusan bersama do hitay ang giya mo julan ni ari tungi pasat tamin noni at cimma itu sira tonggi may tugula benon ni kakak do abang soni basironokku hatay tataban san hita boru beri bebere no. Adong Silalahi. Silalahi. Tetap Rojo mo. marak kita ibas. Silalahi. Jam karabun wareda guna dungi adat anak kekelengenta. Jadi aku lebih ngerana aku tuju ke lebih manbandu teman kami Moria. Sangat kami pejabukan anak tena. Sawir kami tua. Ras semangatnya lah kam ku gereja. Memang selama ini semangat ngekam. Bebagai. Jadi man bandu pe anak kami si jabukun bana. Jumpa bulan matawari kam. Sawir dabundu olah kena rubat-rubat. Jadi sada ku tuju ke kota Keman Bandu. Ijan dai kam go ngalokan pasu-pasu. Ibas di Batanari kelangkan pandetata. Jadi endanakku ibas rumah tangga andu, asal Tuhan lah bandu si nopang perjabundu, tentu pasti perjabundu panjang. Jadi maka dinggo kam de ngalokan pasu-pasu ibah gereja anta. Jadi ikuti dulah bagi kam si diberu ikuti dulah Moria, bagi kam si dilaki ikuti dulah Mamre. Ulah kari enda kangen cakam ku gereja, duk pasu-pasu lah naik ingat du gereja anta. Pemidon kami bas pengurus Moria Nari ras teman du Moria Krina. Jadi aku pe kota teman kami Moria ijali nge program ta ula kari nendu blin kitikna tapi pasu-pasuna lah kari inendu. Bujur aku pelabo beluh gudang rana si barem bujur. Alu kurang KP. Jadi pertama lebih menmamar semami selamat dengan kami selamat pencabukan anak janah membantu pengantin kami ucapkan selamat menempuh hidup baru. Jadi kami di sini pengurus Mamre ataupun biasa kalau di sini dibilang punguan ama. Jikalau nanti impal kami stay ataupun menetap di sini, mari sama-sama kita meriahkan punguan ama atau Mamre kita ini. Jadi
Sekali lagi selamat buat kamu pengantin. Cepat jumpa anak laki-laki, anak perempuan. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Terima kasih. Tetap sikatakan bujur man Tuhan, bagi ibas kesempatan enda tetap bersada arihta diberikan dengan gegeh man banta guna banci raduras nerusi peradatan impal kami tarigan mergana. Jadi jenda sangat kami pejabukan impal kami man bibir bengkila tambah-tambah kesehatan du murah rezeki bagi man impal kami restoran kami tadi di gereja udah terlaksana. Jadi udah kami terima pemberkatan perkawinan dari Tuhan melalui pendeta kita. Jadi harapan kami ke depannya kalau di sini di kampung ini kita sama, di sini kami tinggal, rasa kami nggak ada alasan lagi untuk tidak datang atau untuk tidak hadir. Karena kenapa? Begitu pintu rumah ini terbuka, kami lihat ke sebelah kanan nampak gereja kita. Nah, itu maksud kami. Jadi kami kuatkan dalam rumah tangga pondasinya yaitu firman Tuhan yang telah kami terima tadi. Jadi dari kami PP Perpulungan mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Jadi dari gereja kita ada sedikit oleh-oleh ada sedikit oleh-oleh menurut hasil musyawarah kita di gereja GBKP. Jadi ini nanti pas saatnya kami terima. Dan harapan kami ke depannya sama-sama kita untuk memajukan GBKP Sibira. Ya, apa yang teman kami sinabahisa? Cagaiman kami, impal kami, insap, tarikan mergana bagai restoran kami, Berutu Manggar. Selamat ibas kam menempuh hidup baru. Seperti yang disampaikan oleh teman kita sebelumnya, kalaupun seandainya kalian bertempat tinggal di Sibira ini, ya harapan kami sama-sama kita untuk memajukan gereja kita ke depannya. Endam ibas kami nari, bujur. Serahkan kado lebih hidup kali serahkan du, pulihkan putingan du. Kau masih serahkan du.
bujur neng kami. Sabil dokon hatana. Nih. Dang polay kemarmig ko. Dang Bagak dek kamu itu. Meluawad ako tanong pasahat do ya. Di hadungan ang sahat be. sabil hamu marhusik Oh. husik. Hidup. Salam, salam. Salam masih Olo. Sekalian melihat dompet. Baru Iya. Do suratnya ya tele. dot. Dot. Dan mungkin dia tulang suratnya yang inat tulang itu mas. Iya. Langsung marah sekaligus. Sekaligus, baik. Atur kata-kata apa? Anggon. Oh, lo boleh nomor bahasa karo. Oh, lo iso mapar dapokmu. Bamba. Dok mata anak to. Omay nang. Gedo-gedo nang adong di edak tay ini mu. Oh lo. Hudul ho, hudul. Oh lo. Wama gede-gede na tulang, Gedo-gedo. inang Las marohamuna. sotik sedia godang pe, las marohamuna inang majalo, Tangyak kemami. tanyak kumahami, saya dapota pasarian, saya maran berburu, saya siak-siak ma hita tujuluan. Mulai Pasa hutangan ni natulang teh. Amangu anggoho memang namar si ya teh. Kalewat do memang menjama. Salam salam. Oh lo ba. Oh lo. Oke. Atong mula may tahu tempat. Oh lo. Kembali ke tempat. Sidokan mendekan Tuhan. Ya sate mo ibas pulungan ta. Aku senor aku beto basa pasir basa bata aku nan. Kateko sa pak pe aku mengatusi mo kateko kita sa pak pulungan. Mengantusi mo nan tulang. Jadi perjolo mendahkan kalak payongku dekat edangku. Ya sate mo eda dekat kalak payongku. Ngongoy petu pake eda pengidon ki waktu roh ke merkosi eda. Ngoy petu pake bagas sedaren. Sampang kolon ngorokan ku eda menjalokan ni Karina. Nang pe eda bagen roh ibasulanten angking kundai bakunemo memang Tuhan kin ngongko berencana ibasulan o sekedek-kedek ten eda. Jadi ulang molot merembahkan pinang kali di tengah keluarga kelangku dekat mi berungku. Menembahi rezeki si toko mo di tengah keluarga berungken dekat kelangku. Jadi selalu mo sehat-sehat kala eda dekat kapayongku. KDP ulake seteka mo menjadi roh perunami ita tengah marga tarigan. Merembahkan laba moi, merembahkan sintoko, merembahkan berita sintoko mendahikan kene ita tengah marga tarigan. Asa terbangga kami marga tumanggar Karina sinem koden. Jadi enda perjolo mendahikan kelangku dekat berungku. Ngongoy cukupi ketong gedong-gedong ku bagas sedaren. Asa cukup mo Karina kades kumurang ita tengah keluarga anta terlebih mo kene si menempuh rumah tangga sirim baru. Asa kada yulakan ke imo ipetupat Tuhan mo Karina mendekin kene. Kade iulake imo menjadi. Ulake mo merubat sadakata mo ke danang dekat kelangku. Kono ngoy tetengah marga tarigan. Orangnya tetengah kami. Ulang samakan ko itetengah nami deng mae. Bogos pe kita kono selalu dak bermanja. Engko ko mae tempuh ko rumah tanggamu. Molom rumah tangga dah ko mae oda lot sempurna. Beak pe kita tetap lot sehena. Bogos no lape makin susahna. Jadi hanya andalkan mama Tuhan di tengah keluargamu, kono suatu depan mama rajin ngoko beribadah. Nah, jadi aku mohon bamu, ngope ko mae tadi sidi kalangen, rajin kau tetap beribadah dama.
Asa tetap ko iberi Tuhan kesehatan. Tetap mae, endah aku dokkan dekin kelangku. Sangat sedih ku akap beli peketek gaji berungken dah ke kelangku bari sade. Janji dekin, lanjutkin o gerejo nami malok loncatan nisen. Kepekan langsung yang mengundurkan diri. Sedih ku akap. Karena aku sakit-sakit, aku memperjuangkan berungken, sekolah. Enten pengidona aku mendekin kekelangku, dekat kak bayoku, dekat Eda. Selalu ke Eda mendukung permendenen Eda, melusi kerejona. Susah payah aku Eda, bersakit aku usahakan gotong, berjuang, bersekolahkan Eda. Jadi NP, ikut-ikutan ku mendekin ke, dukung ke, berungken, mulai di kaya melamar gerejo. Jadi aku ada ketemu bersusun, kata mendekin ke, kada si kumurang, Tuhan mapetupakan mendekin takarina. Lihat sate, jonjo bata karina. Awak. Jadi amang boru wala nang sahat do nunga sinamoti. Gabe tulang. Dohot gedo-gedo do jambar ni ina be kamu panggurgur ya amang boru. Pasaha panggurgurane. Tongong panduk ni na tua la namar na jonok kita. Baru pe apala salok kita bajumpa marsitanda. Tongong panduk ni na tua teritik sangar na baik kuru-kuruan jolo sinukun majolo marga. Asabino to akapar tuturan dia do marga munak kang duli. Mau lihat ma diskusukum muna. Amang Doli. Ya marga nami situmorang ma. Gabe matutu ima hamuraje situmorang akang doli nami di paradatuni. Takas do akang doli ami yang gidoli muna marga tumanggor. Nung ngabe hujalo hami sinamot ni borutay siyan bere muna sa gudang-gudang. Jala hujalo hami maritelas ni roh. Alane yakang doli roh hami yang gidoli muna. Ima dinapasahaton itu sesadia dia kasih namot ni borutay lau maradopok kamu akang doli nami. Molo petung songoron akang doli na wetar patupahami sinamot ni borutay. Dinamanggoy hami sinamot ni borutay lau maradopok kamu akang doli nami. Las marohamuna uli makang ng patundion. Asadohonon nami matong songo panduk ni natua-tua. Boras na sinegya matiga-tiga ni parlapo. Horas mahami ang kidoli mo na marga tumanggor na mga liya sinamot ni borutay. Hipas sumamu akang duli nami marga situmorang di naman dalog. Pasahan mama. Gabi mahita jala horas. Natatong paspason niya mata di bata pa rin kabasay. Sa saluho pa nalang nguluta. Maulate manang nohonon nami, tuha muna ang kiduli nami, marga tumanggor. Dinaroha muna madaputok kami. Ima ditaringo ni na madjalaw pasu-pasu padong sa ripiyon. Di buruton, do helak taon. Las mangar nago na sida, tuha muna marga tumanggor. Di salani di haroro muna. Di pasahat tamudo, dukod di jalo hamu. Ja berjuhud namar saudaray. Las di pasahat tamudo, jabari di partaparok kumudo hami hahaduli muna. Jalan ang di jalo hamuna, sinamo na gudangi. Sian parburotay marga tarigani. Lalu di pasahat tamudo nang dihami dang barani punut tamu dang pasahat to sinamo ni burotay. Matutu. Jadi di sana ni ang gidoli. Asaronon nami ma tuhamu. Aso di bahasa kay pasom ma muna hujulan na riyon. Say tutong ma tuatay na mga leon nagkagadyang ni umur. Asasoon natin si tuwa marohonon nami. Bona ni kuli ma siya dulot ni sitapongan. Aso sao mahita na po ta nagkanuli ang matakas behita Mars Paulo. Matutu. Jadi matutu buru. So nari dohonon nami ma tuho. Ia molo di jolo ni marga tumanggor. Buru tumanggor doho. Jala bereng umumber sudorohan nami doho papat taon. Ia molo di jolo nami ho. Buru tumorang ma. Jadi songkatan di situ tua marohonon nami. Tubuh malatan si koru idolo ni purba tua. Tubuh anak doho buru mahoy nang. Jara doang mumay sa ruba tua. Matutu. So ma si dohonon nami ang kidoli. Sasama ka na uli doho na ringgan. Dihita hujulan na riyon. Natatong paso-paso nito hatay. Matutu. Jadi pandai nami. On namin tikinan yang marsisalamat kami doa kang doli nami. Baik namang gondang namar nomutusi. Pas dulu mama.
mi se pedía la pere, sai hotto i boru ditula, por mi se pedía la pere. Santa viva abang raja bro, Santa viva ina sorry para, Santa vili hamura, kaliat talo, sai horas siabe. Santa viva abang raja bro, Santa viva ina sorry para, Santa vili hamura, kaliat talo, sai horas siabe. Lele, kita mangolu, paisahan ma, tubar horasan, horasan pula. Horas ma, horas ma, horas ma, Oras, oras. Lobi Tuhan muna lay namin ang songon ito nami. Lay nakamu ito. Ison rodo hami na tutua si Dorita ima na mambuan. Ulos si Torok Rambu ng ulos na ganjang. Alay sude na ilay. Pormain muna ma HP sa darion. Sahat Tuhan mo masih Derita. Siya jaron-jaron muna do ilay. Ito. Takas do diberi kamu. Molo hata sonari. Balgadaging na ina. Pangalahon na dong. Molo si Derita takas do diberi kamu na lay ito. Daging na pwede tang balga, apalagi maparawahan na. Oh, lo tulang. Jadi di si mangido mangilek hami tuhamu lain ang dahat tamu ito. Marparangan jumahamu tu permain munay. Ajar-ajari hamuna. Asa anggiat manya tutu haroroni permain munay tuhamu si buan dame matutu. Matutu Si tulang. buan las niroha, si buan matutu. ng permampan milion. Jadi imahata siya kami hula-hula muna mardongan mauliate. Mau lihat rasa nami. Jadi songoni malek kudo itoku nama-nambay ang pala sa utik nai. Gabe tulang gabe. Asa donok kumasong pandok ni na tua-tua ganjang manina urgo po subukuan. Marite na rohami napasahaton ulos patsamo di hamu lek kudo itoku. Asa si ganjang umur mahamu lucu-lucu manang dia kapang wan. Musik. Mga liat tulu hali dia. Dulu hari. Ulos pasamodo, ulos nauli si gajang rapuo. Pasahagap kumatu hola esilas tapon, pasahagap kumatu mo ito pinaribo. Magino at tutuhan, marhite-hite, ulos pasamodo. Akiat tayo masipas dala horas-horas, dala pekek saun matua hitabe. Anak itu Barsia tua kita dia kana hurang, matureni dia kana hurang mereka. Siapa sih? Ulas bro. Ulas ulah lupa tolong kasih Tuhan. Jangan lupa holok na barsia holongan. Rasa udut kita tu nolok tu tauran. Ay, dia boras pi, Pai iwak majulo kamu boras nada. Alang arga boras. Daong niya tulang memang pasah tu tulang tay. Olo. Oi kodak juate. Oi kodak. Sustel, isustel. Siapok kamu yamma. Bagak kekir, pasustel. Tati mo bas pulungan ta. Enda kela dekat ko baru rongo kami ijolo-jolon de orang tuan de dekat silih de. Odang ulang mo tatap ke sini kusangkapkan kami ibagasan daging deni. Dengan kemo ibas keikhlasan hati nami. Roh kami menghadapi pestande ibagasan sedaren. Jadi ako na katong gadang mandok rana, gadang o kepekan olesen, tapi lebih bagian mo gadang na perjakin mendekin kene.
Jadi aku dah ketemu mersusun mendok kata bagi misaranangku lihat sate jojo banta karina. Bujua. Adong do bedo honommu. Jadi sotik naik. Ubuto kami, hela nami agak muda dobe. Oh, lo tuh lah. Abe boru nami mungkin beda-beda tipis umur. Oh, lo tuh lah. Jadi tersongonon hela do boru. Songong pandok nina dua-dua, habang nina si buru songgok tu batang nieme. Molo tu ngadok kamu sada parmuruk, sada batok kamu si buan damete. Matutung. Bintang narumiris on buna sumorok di dolok purbatua. Anak pedi hamuriris, boru petung torok, jaladongan munamai saurumatua. Matutung. Mga lihat tuluhan. Baik musik na pakai bos. Terikon haposoon situa pangalamon mano mahoboru marsiano marsia jua mahamu marsada roha butu hoboruku marsia jua asatata mahoina boruku mangger tinggal hono maboru hamina tua mo ainung karo berok kami nati nodo diro kami borhat maho tiur malam kami manang dili ape marhuta homuse Italia kuaboru Ita mardomu hasian Horas Baru ulas tuduan mamusi. Halo. Saya nampai tak saya nampai. Mak uluan baru mak dina itu. Na baru hudul hon itu. Ya, sok kita satu pasahat. Berarti opak naik. Ina. Jalahu kami maritilas ni ruha. Tangyang nami tutuhatan na martua di bata. Nakok kamu tu dolo sedaputan mual na tiyo. Jala tua tamu doruan sedaputan na kacapalan na lomak. Dapot akaliluan muna. Cupang akajinalah. Matutu. Jadi dipartikanon rohami itu kuleku. Napasahaton dia ka ulus tuduan. Molo petung berupa. Stelan na hupasatami di hamu. Baik perupane manang berkomunikasi hamu melalui udara. Ondo penaboy tarpatu pahami. Las marohamu na ito. Las marohamu na leku. Pasahat na ina. Dapala musik. Lang pala be. Salam. Oke. Nah pak naik nak kening dia nak kening. Rotosol. Sada dua tolun na pamilang iparsikola. Asalila nga mahu mangolu. Say dapat ma silas ni roha. Horas kami na pasahaton. Horas mahamuni naman jaw. Pante nami. Neng pasahaton dulu semahami tu kalay nami kaito nami bayan namang gondang na mardomut. Oke. Iya, pangalian sakali. Iya. Sahali pada ketulang sahali. Sahali, sahali. Oke, sahali mah. Iya, langsung ulas kok.
Oke. Bolo hala kolarang pula beda. Jadi naroha asama maketi. Oke, hehe mam. Buat dia kursi na puru. Alana aujab siyai ko sahat tu dulu sanggul. Oke, hehe. Narohaku nasa hita parjambar naso adong dope na pasahat tunulos. Gulu. May Eda gulung eda. mulai siya Tikare. na manjay sahat tu painundu pariwat sada dua tolu sekaligus maita. Kudokan bamu enget mo sini teriaskan aka pada tandai. Iba pendasi keluargamu asang giat berbakti komi Tuhan asang giat dia gabe sayur matua ko enmo sakuturana juah banta karinana. Buluh ni na panglamangan tokoh na maroli-polip saya tulus bebete yang anangan bagai tenah mo bagai sodi. Mose. Matu tulang. Mangaliat sahali. Mangaliat sahali. Yo. Melamangadi naik mama tua santan sigaretipe naik maka temu surya minyak rambutipe naik mandi gula pender sekali seminggu naik mami onani ku suruh di Juma ciuman dagingmu ku suruh mendengar malas mau dirimu babu mau mahaye ulama melagari babu mau perkuku mual batu pohari temu surya minyak rambut ibe naik mandi mula pender sekali seminggu naik mami onani Siala. Engko sikop adek ulanmu sebagai sedaren pemamasun dengan saripe. Je mulai arena ya dek rumah tangga. Takutlah ke Tuhannya. Jala orang tua harus dipersangati. Patuh bersuami
patuh beristri. Ya, unang ne merong ko na di. Engko saut ke, ya, unang ne merong ko. Tengen ko, ya, ha, pelen ko mo. Jadi kena bagi ngoke, sa unang ndalo kepeng nei, ala merong daging na di kenam kepeng no de ba mo lo kabi, beak ni. Ala ko mo ya do de ba ji. Unang ne merong ko sehat mo ko manangkade ulakat ke ka menjadi ya. Sangapi na tua-tua, sangapi si batua muda tarigan. Iya, nei. Baik kamu mikinat tulang, tak terbigi ya hebat dokon yamu. Ala. Ko ya, kirim menedam. Maipong pelot matong sen kencang na ko. Oda boya roh paen. Jay. Na. Ala. Atongan mo tuhu, roh kami karina namang kelalangi ko, pariban karina namo. Ayo ko tabranay dah. Mencoba le. Mula lauhin na to saba, unang lupa membuat kira-kira. Mula dok perbadaan di hamu satu ngunang mangi desira. Matutu, aboy pitune. Hah? Oh, kereta. Wow. Berarti ulah hodon, ulah kata nomor burtu. Langsung serahon. Jadi songoni matong, campur nami. Asa bersiap kamu. Mabuan nabi nani ulah tempat kujamu. Asa bersiap, boru nami. Ala, anggo nama buani terkelewat do. Jadi mendek ngak kelaku dekat ko ita. Lot ngonang masa kalimpet pet mae kami petu bapak-bapakmu. Ulang tangan ko mae belgahan ada. Tangan mo keikhlasan nami bapak mula ka pupulong-pulong kanen. Jadi asa pakai ko mak pakai nen, pakai jojoahan memdekin koen. Asa kade ula ke sai mo menjadi. Asa meranak beberumo ko mae. Jadi ada dah ko mae. Lord kami mbah dandalanmu. Waktu gereja ko bari. Buat mak keretangku nih mo. Bapakmu milo kereta ko mamamu pesek sakit do bapakmu. Laos kita mae mirimo duana. Melanggo sapo na kereta. Ngrano ate bapakmu ningku. Tongo mae ku serahkan bamu. Orang lo berkali natin ku merduka. Doso kerina ku bangi daholi pada beru. Asa tengangkan mang kami. Ikuta. Asa sehat. Aku ita. Kung umae mo kusuk-kusuk ako, selama ko sengo tading banam rumo, menangko-nangko aku mae treno, beringin keca. Kusuk ko pa ako pungrana, enggak ada tanganmu batangan berungkiningku. Tapi tanyangkan aku na mae, sehat-sehat, terlebih nenekmu. Songo mandagerku dulu dok. Molo Nenekmu kurang sehat, koki ngodon na ita. Asa taring bak kita ampung mu mae. Asa tengah ke nenek mi sehat-sehat mae. Asa ulang susah kami. Mengurus-ngurus nenek mi sapo. Jadi, mereka kela aku pe. Mereka peke kela wati. Sahman. Duka nami. Yang gak kengok kami bagi orang tuan deh. Memang kudokan terus terangin. Orang yang aku setuju man kailangan ko sebenarnya kalakaro. Tapi menunggu Tuhan kepekan menjodohkan bertupakan jodoh pasti jadi. Wah. Jadi kalau pebari rana aku terempur menekan kau ita udah aku setuju. Orang yang ngomae kudokan udah aku setuju. Setuju ngaku ngomae. Dengan besar matua mau kelangken. Ulang ke sirang geluh na. Kena Tuhan mau kisirang ke kaduan nasa senang atongan marga tumanggar. Jadi enaknya kelangku. Kimak deng pekesah man kelangku. Berjungo ke man susuruh nami. Mulu haruna aku suruh sita ke. Kasah ke kelangku. Ulang ke luntur sifat deni. Empe tangkas betul kengo. Bakunik keadaan nami. Ulang ke memerubat. Mulu setia rumah tanggane. Senang pikiran nami.
Ulang kayak merubah dah. Asa ulang aku sakit-sakit. Jadi aku ada ketemu susum dok kata, ayo hondai mae, dalan-dalan kerejoi, mendahi pamili merpesta, ora dalan ugal-ugalan ni dama. Kela aku pe, ora dalan merjodi kela, dalan nulusi keluhan ni, asa kami papalai. Jadi aku ada ketemu susum ketang dok kata, tambah bapakmu nomo. Malah husuma bodoh-bodoh mau karatai. Malah husuma udah, le malah. Jadi tutu hela nakope boru. Ditiki na po sohoy nang sinarim hipal do diho molo hubudokon alay tinaboha rohani anggim haduan marmas dohoy nang rotu maraga tarigan alay nang pargunahom masude na pagkami na lohot di daging mi so tung jadi hurang bekamui molodang dope hamu haduan tuban lakla tuban sikoru lam tambah hamu may asa dok kaduan balanjo ni pahopunami asa sikola na timbo haduan bekamu pahopunami ulang sokok kami tulang. orang tuamu na dangadong umboto surat alay molo hamu parcokok kami do nasa tulap ni gogo nami sope sahab madiho boru nakohela tiopamuma barang nahulya kami tuhamu bekamu may mangulului dalan ni ngolu lau marsaur tujolma asa adong sipato pemuna haduan manang tuhula-hula muna pe manang tuparborom muna jadi jalo maboru panjang maumur muna dua sama makkei asa si begantik tua mau ditunggu-tunggu di keluarga muna Tutu tulang. Jadi ini mae kado tante. Ku lemparkan tadi di puskesmas ini, nggak perlu sama aku bilang. Berpala-pala udamu mae semalam, ambil ini. Banyak utang dia karena sakit anaknya sekolah. Tapi karena kau membilang, masih kecil adekku itu, akunya mengurus kau bilang. Menjadi tentara anak tantemu 3 berjuang kau ikut juga mae. Mengurus-ngurus itu. Jadi jangan kau tengok besar dengan kasih tante. Tengoklah keikhlasan udamu itu sama tantemu ya mak. Datang kalian nanti tengok udah ada mak. Rono kau tuh daku mereka manggil gila. Iya. Pos marap na tulang. Dia. Oh, lo. Mama, udah tiap mama. Ya saatnya kita mendahi Tuhan karena beli pelok ibaga senduka, tapi acara permasun-masun tetap berjalan dengan lancar dan cuaca baik. Eda, isen, kudokan selamat menempuh keluarga yang baru menaikkan Eda aku dekat Kalak Bayo. Semoga menjadi keluarga yang bahagia, keluarga yang takut akan Tuhan, menjadi contohan. Mulu kedewasaanmu Eda, aku salut. Jalan kami rumah tangga tapi ke lebih dewasa Ida. Banyak aku belajar dari ke NPeda. Orang kade terberi kami. Gelarna kesapir-pir tapi orang mau tengan belgahan na Ida. Tapi tengan mau keikhlasan nami lah kok kebutuh pakan endam dahikan ke tangkas betul ke ngobukune perekonomian nami. Tapi kami usahakan semampu kami sebisa kami. Jangan saya pesanku mendahikan Kalak Bayongku. KDP terjadi ke depannya tengah-tengah keluarga gede Bayong. Ulang pernah berubah ke lengdem mendahikan nedangku. Selalu tumbuh rasa cinta di tengah-tengah keluarga nenek asal tetap harmonis, bahagia, langgeng sampai maut memisahkan. Jadi kisah ketingkuran aku dan sate jual-jual bantah kerina. Iya, matutu.
Selamat ya Bowo menempuh keluarga baru. Iya. Sehat, bahagia. Nggak pun buat rumah nenek bahagia Bowo ya. Iya. Ini Bo ada kado kami sama adik sedikit. Jangan tengok besar kecilnya Bo. Aku mau lihat Mak. Semoga bermanfaat untuk keluarga Bowo ya. Iya. Kado kami mesin cuci Bo. Jangan tengok besar kecilnya. Oke. Makasih banyak. Menyertai kita, memberkati kita, walaupun dalam acara duka. Jadi ucapkan selamat menempuh hidup barulah untuk muka dan kalak kakakku. Semoga menjadi keluarga yang berbahagialah kalian. Keluarga yang takut akan Tuhan. Keluarga yang membawa kedamaian di dalam keluarga. Keluarga yang boleh menjadi contohan. Karena kaunya kaduan yang menjadi contoh untuk aku sama Nisa. Kalau kami udah berkeluarga. Jadi baik-baiklah rumah tangga kalian. Burju-burju komersi matua. Kau jauh dari kami. Baik-baiklah kau bergaul di kampung ini. Mandi kau cari dengan sebeltamu di sini. Ini pun ada sedikit kadoku samamu. Kayak kau bilangnya kalau nikah aku arti. Masih kadomu kau bilang. Ku pala-palainya. Ku tak kesal kau mau nikah. Aduh aku sedikit usisihkan. Jadi ini pun ku minta samamu. Kayaknya enak aku mengumpulkan uang untuk beli ini. Jadi jangan pernah aku tahu kau jual ini. Cuman kau tambahkan, kau besarkan cuman boleh ini. Wah, kalau untuk kau jualnya, nami enggak ku kasih samamu ini. Oh, lopos maruh kamu. Jadi pakai sehat-sehatlah untukmu ini. Beranak merberum oke. Oke. Yuduti mana ber? Adong dope? Enggak? Allah, ay gabe baru purban gabe herana tigan kuida sude. Aka baru tarigan no. Iya, nekel menta. Olo. Iya. Mas Marwa di sini. Iya. Olo. Lihat surat nih. Allah, agak sesak persoting. Tangis persoting. Memang tangis persoting ikan. Ale halusi bain. Bahkan tulang pita hamu mak. Amburu.
kami yakin Bisa nangis, Be. Bisa nangis. Gabi mahorito, gabi mahorito, gabi mahorito, rapor lagi. Gabi mahorito, gabi mahorito, gabi mahorito, rapor lagi. Bos rawat kudu udah lah. Alah, apa itu? Apa itu? Lanjut. Hiro tak sawer ulah-ulah teh. Siana dua gak bisa kamu itu gabi mahorito, gabi mahorito, gabi mahorito, rapor lagi. Gabi mahorito, gabi mahorito, gabi mahorito, rapor lagi. Mau lihat ya memburu. Hiro martobat kita. Ada si Mahal. Hiro martobat kita semua pinta tulang. Aye. Oh, pinta mo malangsung. Adong dobe udurata sian. Olong ni roh nami hami. Gabi mang. Hela nami do bor nami. Gabi mang. Mang musik no partusi. Gabi. Oke. Aye. Iya, goyak. Terjoget kita. Eko. Saya tangis goyak kita. Aye. Aye. Iya, neto sai. Oda emas, oda hitam, si Cupido rabutura. Oda megap, oda listip, si Cupido rabutura. Takkan kau pikirin lebih, sadike keroyan ku bangun.
seperti itu. Oh ya. Iya. Terus siwa pengumuman jalo. Bagai pergi dua-dua, bagi mau nemu kita si dua. Gabang DJ, gabang dijulu, rebak DJ, rebak dijulu. Bagian dari emosi tahanan, ku merendah di pipi koliku. Bahan sama kau kurna mendayikan aku. Bahan sama kau kurna mendayikan aku. Ya. Ulang kau tangis, ulang kau terilu, kelong adekku maknanya tersibat. Kelumi oda bersara, setimi bersih dan teman. Ingat po aku. Tedongo ukur ki mendai koturan, idike ngokoturan, mahan tulu senti. Aku pesa mawar dabok monito. Mangan poda telah, mana poda senang, berlimpah dengan koturan, idike ko bagai dari. Ulang poda gasu, aku mamemako, meung poda gigi, berlimpah dengan ko. Bedak tula-tula, sobi kita dikendana, rebak kita si dua-dua, oda kade si kurangka. Rebak kita si dua-dua, oda kade si kurangka. Rebak kita si dua. Atur. Tedongo ukur ki mendai koturan, idiki koturan, mahan dulu seti. Mangan poda telap, madep poda senang, berlimpah dengan koturan, idiki ko bagai kari. Ulang poda kasu, aku mame horas. Jadi songoni majo perjolo kamu majo silua ni aka keluarga tanah ros singkilon. Ama to kamu majon. Langsung batu gudang. Oh itu. Maksud tuh unang Langsung apa masuk kamu tuh kamar nai? dang unang tu jabu sukok donok kita hudul. Untuk langsung tuh kamar langsung tuh kamar. Oh itu. Edam napasahaton ulo si botong. Asado konon namin sa mga pandok ni na tua-tua, pito ni na bilangan ni Ari, 12 bilangan ni bulan. Ima tutulak. Tubo madihamu nagogo anak maceri, jalaburu mo nama gabi pangalolo. Bose! Pasang musik na. Mga liat sa halik.
Adong dua pedi tahu doran di Parboru. Dasar si kilo semandu amas na sopa sahaton. Ngabe? Liak ke bapak nami. Alai lumubi madi hela nami doh buru nami. Buru doh to hela. Molo benaking adong akahol somanang ilu. Baik kamu may gabi air mata bahagia di ulau muna sadarion. Ima tutulang. Sadarion nung ngamat jalo pasu-pasu pardunga sari beok kamu. Tamba las ni rohani akka na dua-dua. Idok na dua-dua songonon taburo bona ni pinasa apalagi molo malemu di bonana. Tung las do rohani na dua-dua na molo martahi akka geleng na pacong-jong rumah tangga. Ima tutu. Sadarion nung ngamat jalo pasu-pasu pardunga sari beok kamu. Ima las ni rohani akka na dua-dua muna, ima las ni rohani akka iwata muna akka lay muna. Marhite ima ito doto hela di las ni rohanami. Omma kami hula-hula muna peparan di sirajane abadon nadong di huta parbulan nomon. Songoni nang akka pariba muna. Ido abangon naking odang sudai depenna. Memang huruk nakim mula bilangan na adong do 4.500 kakak alay pasatamu ma 70 niku 70 penyandang sahat na hutabay do naking ima tutulang. Las marohamuna buru do hoto hela di las nerohamunay ido nang las nerohanami di las nerohatay martangiang do kami tu debata marhite ulus nagadjang si torok rabuan tangiang nami do itu amat debata asa totok kamu di pasu-pasu di gadjang ni umur di torok ni Bob pinopar. Di dot nama 2, 10 sada bilangannya 10 pitu bilangan hari 10 2 bilangan ni bulan. Di hari namang iuton nang tangang nami itu dewa temata debata. Asa di pasu-pasu tua kamu masari. Sehatop di hamu boru dohoto hela dabo akka nani luluan. Ima tutu. Asa tu lala tua si koru di dolok ni boru tua jala uli datong imar bunga-bunga. Di ho boru dohoto de hela nami. Di hari manogot di nong jupatikina. Asa tuan anak kamu tuan baru jalahot ya tong dongata sahat tu nasaruma tua. Ima tutu. Asa sahat solu sahat tu botean ni 300 toho maya tong derodang ni bulan. Nunga sahat ulam muna ulau tadi hari sadarion ima di nama jalo pasu-pasu pardonga sari beok kamu. Tang yang nami temat tari bata jalangkiat di sahapon di hamuna 2. Asa lilik kamu tong mengulu sahat gabian horas-horas jalata tong masai di ramati Tuhan. Soalnya mata nami ate baru dohoto hela. Wah kaburu malu gendana. Baik musik nai. Gabi. Udah pala keberatan namang boru sih. Iya. Nomor nami do. On alaman nai bato. Baik musik nai. Ador. Lagi huto. Paso. Padan birajana yang batoni ima padan nasoboyo sean tingada dia kabina pandai marohamon main ketegan titiki mabai pesta pernai adu karigaro sadari roha nasajai pasioni yang pernai marohamon main ketegan naya baton aido parna si dokteru idena marsiolia naya baton aido parna si dokteru idena marsiolia ay molo isi malugu parnai di saragi horma isi margana pas pusema tutano karo parnai di bahema isi da marga ginting ay molo tutano papa parnai di bahema disi badu area la pusema la kusela ka parnai di bahema isi da limute sadia goda anak di panah tuna sojarui marsiolia sadia goda anak di panah tuna sojarui marsiolia paso iba aku pertibo
Naya batoni Ima padat Nasoboyo seya Si ingata Tiap kami mapandai Ibarohao Mahilang ketekan Bitiki Mapahe pesta pernai Aduk taringan daduk Sadari roha Nasa jadi Marsiolia pernai Ibarohao Mahilang ketekan Naya baton Aido parta Sitok karawidena Marsiolia Naya baton Aido parta Sitok karawidena Marsiolia Ay polo di simalungun pernai di saragi horma di simangara Pastu sema dutano karo pernai di bahima di sira marga giting Ay polo dutano papa pernai di bahima di si baduarea labu sema datu selata pernai di bahima di sira di bute sedia goda anak di parta Tumna sojarui Marsiolia Sadia goda anak di parta Tumna sojarui Marsiolia Iya dong cak mau parah si Raja Marta itu kan Kolona Allah asa di leon tata mata Ringgi sampulu dua doh titik namar mata Dagoreto, Saida Goreto Saida Goreto, Saida Goreto Dagoreto, Saida Goreto Saida Goreto, Saida Goreto Abang Sidolion dari orang nada Kui seleon natung rupana sotinada Abang Raja Doli Jolo sinukum majo marga Asa tangkas pino temanang bohongan turanga Dagoreto, Saida Goreto Saida Goreto, Saida Goreto Dagoreto, Saida Goreto Saida Goreto, Saida Goreto Iya boyo Bocok Aku orang tadi Tempasor saya tempasor Jolo tiri tim sangkarau bae duru-duruan Jolo sirup kumpar kasabino tompar tuturan Jalang ma itu awam marga tarikan Awam mana manuku poru ahamadaina Dagoreto, Saida Goreto Saida Goreto, Saida Goreto Dagoreto, Saida Goreto Saida Goreto, Saida Goreto Masak MSC Peraki Sama-sama kain ngeyon Coba keparagi Dia honarian anak di Raja Nabi Siapa surparinian bayi yang sodagini Siap dia honarian poru di Raja Nabi Siapa surparinian bayi yang sodagini Sahalina Masak MSC Peraki Sama-sama main ngeyon Coba keparagi Siap dia honarian poru di Raja Nabi Rohati dan marhasoan Orang bayi bangun Siap dia honarian poru di Raja Nabi Rohati dan marhasoan Orang bayi bangun Ulus nalogo Satu tadi dari Luar nalo Marawa di daina Dibunuh auro Siap tano pasarangan Di luar nalo Marawa di daina Dibunuh auro Siap tano pasarangan Di luar nalo Bebas seperti mau
honari yang baru diraja nabi yang masuk pari dia bayi ya sokai sia dia honari yang baru diraja nabi siap masuk pari dia bayi ya sokai Pasal emesi meraki sabu-sabu naik begeyo stop paradi sia dia honari yang baru diraja nabi roh hati dan perhasoan ulang bayi mahon sia dia honari yang baru diraja nabi roh hati dan perhasoan ulang bayi mahon Uluson alobo satu dari daerah dua tarau oh merohani daerah ibu doa urong siap taruh perjalanan di dua tarau oh merohani daerah ibu doa urong siap taruh perjalanan di dua tarau Tuhunmu beli peorasian kami karina nang nanggosian mo karina kami tinang en mo roh kami merembah olis nina asa tuhu mo tuhu beget gedang olisian mo tuhu rezeki mendahi kene melipat ganda jadi isen ngoko menempuh hidup baru ita semoga keluarga bahagia moko danang keluarga si contohan keluarga si tiruan danang asalot mencontohan dedah-dedahanmu dekat bagi mang nang tengangkan mo kakakmu si ora dek dapat jodoh danang jadi ora kutuh mendok kerana nang liasaten juan-juan mo banta karinana Jua-jua na dua si tarigan dok si ita dihamuna dua bere nakaning nunga di jalamu me pasu-pasu parbagasan siam bagas ni joron itu atai peopau mai di bagasan rohamuna jala ihutok kamu mai hatani tuhani nalaos di pedoman dihamuna tarlumobi ma di ho bere tarigan mulai doli-doli ho ngoboto si pak mu bere yang kaporo bere kon here botom yang kaporo ibotok kido leki herana tuam au pe pos doro hakku di ho bere angka pomu ma bere kon songon ibotom songon namara ibotom ima sidonok kutu berekku tarlumobi di ho ita ho ngapendang aku dai nang da ikon jadi panutan di tonga-tonga ni keluarga dai nang da songon ima sidonon nami sian tulang nasa singkil do nasa sidik kalangon rohaman no tu kerajaan bolong sok kamu ngayu tau oh lo tulang rope oke so ni ma sak kami ang guru gabe tulang di hamu permusik nami ala nang pasaton ulo sitorok rabu mahami tu bere nami baik kamu mazo godang horas horasi bain permusik nami anggobah Si muda duda rasa berana lepas
Saya tepe sarimatua mahamuna. Songon untuk upama mak. Antara lu kaman na yuk di lombu. Saya sarimatua mahamudo patutu pau bereda. Musik. Jadi songonima pantai nami neng pasahot to nulo sumatulangon do natulangon bae namang gondang namar rumutusi. Oke. Baik. Jua kita Karina, jua mau meraduna. Jua kita Karina, jua mau meraduna. Ya, kena dengan si pantun bunga, berturangan si tutut kita. Ersada ari mau kita Karina, mengidokan so dipertuankan. Ersada ari mau kita jua. Jadi narohan nami tulang hot mahamutong riha jongjongan tu. Do tulang nami mangihut tong manik. Songonitong hula-hula na siap paromen nami anak nami tong rajay manik. Tulang na tulang hubuto hami do diak kahulong munay burju muna tuhami na marboru na margeleng tarlumbubi ma pahopo munon buru nami do hela nami nang dipasah tamu diak kapasu-pasu na siya tuhatay mariti diak kaulus na ganjang ulos si torop rambo. Alani hingot tami do po dadi na natutuan na mandok somba marhula-hula elek marbulu manat mardungatu. Alani tulang na tulang neng rohami parmurun muna neng pasahaton mariti dia kasumba nami. Alay tulang na tulang. Mauloy petong sosadian non di pasahaton nami mariti kasumba nami lang maradupok kamo. Asa dohono nami sumupandok ni natua-tua. Dak sundat pulu sosako sopalia dak sundat tumolo petong sibenon nami sosadia. Asa mga rade mahamura dyan nami. Pandai nami. Gabi amang. Neng bohat mahami. Lamanopon marsomba turaja ni hula-hula nami. Bay namang gondak sombay. Iya, Bobasita. Iko inang si hira-hira, bandirako man bandirako do. Iko inang si hira-hira, bandirako man bandirako do. Emmo meam-meambu sinaru badu, kite bukti mata orang. Emmo meam-meambu sinaru badu, kite bukti mata orang. Wiko Jua. Jadi songoni matulang ada tua. Inahun na mual tio bay paduhatan. Bay namang si tio padumu madoha sahatan. Oaken mo, alekal tu jua, oh banda Karina. Jua, alekal tulang. Ipasahata mi ma. Partikia tubona tulang nami giting. Tulang mangihut sagala. Bonaniari giting. Hula-hula na marhamaranggi giting. Hula-hula pangolian manang hula-hula na poso giting. Rurut manang tulang mangihut. Ima istilahna ditulang ni semua orang. Tung torok sopi gabi hami na mga dopi ulamon pahupuko. Paso-paso nami toktong mahamu diramoti Tuhan. Diihot holong ni Tuhan. Asa denggan parumah tangga muna tujuan nyari. Asa dapat las ni roha hami. Aka upung muna. Matutupong. Tulang muna. Tung adok pe si buanon nanon aka ulos si torok rabui.
Dalam di pasu-pasu nami may asahot pasu-pasu siya Tuhani. Matutupong. Tuhamu martangiak tu Tuhani di siya pari asa dapot pasu-pasu nagok siya Tuhani. Jadi molo tung mangihut tulang muna piham siya situ morang ba nasongoni ma parona ma ido adan. Jadi mola te ma ima sa niata nami siyan sagala tulang prorogo muna. Jadi mulai ate mga tutu di tuhata na mga liyok kita tiki di bagas sa saderion. Nung amardala tutu at charom mulai siyan nasagot sa tutikyon. So ninang dihita nabungo di son, narapi tamarlas ni Roha, lau mga dopi, ulaon adat pangulin ni Bere, doho boru namin di son. Jadi si donok kutu bereku, so ni tu boruku. Di ho bere mungkin ngatung liling, mungkin ditiki danak pehita rapak dan kita termasuk hutan dadaho. Si dohonok kursi lapasaton tu boru kudo tu nami. Molo bere namion boru jolmana burjudon boru. Jadi mulai ate made tutu di Tuhan nong adipa tudu Tuhan betutu di ho siroka itu di porsia maho boru na buido bere namion gak besi pergongom nyo. Jadi di ho bere mungkin lang perjolo ho mananda boru namion. Mungkin laem, simatua, anggina. Ale mulai sadarion ho nama-nama nadai mana. Nama nada roha songoni nang pikiran. Nama nada hahurangan songoni dohot kelebihan. Jadi ajumay bana disudi hahurangan na tokong mahamu sisa dahata. Songoni dohot di boruku. Nang ho borut natong manada bir nami perjolo. Hami do perjolo manada. Sematuam na boru anggina. Alay mulai sadarion. Ho matotong na manada mana. Manada rohana songoni dohot pikiran na. Nama nada hahurangan na songoni dohot kelebihan na. Jadi sisa dahata nama hamu sisa daroha. Tung ahabe naneng siula honom muna mulai sadarion sa tujulan neron. Mulau tulang muna dang palawat tusi marhatau pasa. Alay songon ni dok ni lagu marsada ma dokonok ketuhamu. Bajo sadanada amang. Sadanada be. Sadanada na sadanada. Anggiat maniang holong ni rohamu. Holong ni roha saleleng na. Tante situ orang parindia teh. Oleh ate matulang. Holong ni roha muna, naung ni pudu muna di jolon ni Tuhan, di jolon ni adat, song ninang di jolon ni tua-tua. Gabi holong ni roha matutui di saliling na, tubuh mah holong syar roha muna na dua, gabi holong jala holong may saliling na. Sada mahamu, mulai saya sadarion, sahatu saliling nilai. Iya, matutulang. Di sopungahami punguan, sian keturunannya punai mabutua si temorang. Baik kamu maju lagu na si temorangi. Ya, si temorang. Si temorang kate-kate, si temorang burju-burju, si temorang bagak-bagak ala si tua larude.
alarude Situ mora kate-kate Situ mora berju-berju Situ mora tanya uangnya ala situ alarude ala situ alarude ala situ alarude ala situ alarude orino amoge ala situ alarude ala situ alarude ala situ alarude orino amoge paso asa tapay jole gudele yade Sarado matahari bicara Roi roi baru dari sasude Ai pura di pero itu nabido banodai sesara ho Horako ai horako rahasia Sai tu ho satu honoro hati Sasara horo hasian Baboy pasoran roa Salelena Jorope bintang dari lagi hasian Sigara dia bisa rado Jorop si boru na cantik Akiat padian holong dirohati holong diroha salelena akiat padian holong dirohati holong diroha salelena Koro hasia Satu honoro haki Sasara horo boru giti Naboy pasoran roha Salelena Jorope bintang dari lagi Asia Sigara dia bisa rado Hakiat padian holong dirohati holong diroha salelena Hakiat padian holong dirohati holong diroha salelena Beri
Roti ibu nenggolan Dagu bangsa si piro Asara bakas tolu hudula Mata pesona tarporo Molo di ilon baru nila Ya patan di si pilo Buara padi Jacinta rasa lobi Molo tidur marhabis-habise Di bodolo Tiba Toruna ila si boga Nangso marsi kuliga Asal babar si banotonan Ayo le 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 Ayo le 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 Ayo le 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 Ayo le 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 Ayo le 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 Let's go. Io lo go. Inaro si matu aku Tamat dulu borunai Imo atau neke jadi kasai Bekel suti ma atau dana Dai nang tidak lagi Tidak neke biro tidak kai Aidi taro si matu aku Kau maju lo Borunai Ai boa Horas Di boa dong Teke cari tasai Horas. Ngai rencana honna si daharoa kurasa nang sakutane si tong adalo de rencana honi. Gabe. Jadi sawani ma dihamuna burunami. Anggonong do rencana muna di pertikian on. Nanaing pasahato sepata muna songol las nero hamuna di pangadajion ni buru muna on, anak muna on, parmen muna on. Boleh kami mati kitu hamuna. Alay atur hamu waktu tong. Ala. Sawani ma. Amulay. Pariana komu terlumobi ma tuhami paribanyo punisa. Dison sude hami paribamu narosia pakabaru doho na adong di hutaon. Na di perpuluhan onom do di Kabupaten Dairi. Dison rapat do hami jongjong. Songon pasahaton kadonami. Disiala las nirohanami. Di anak niba dohot parumain nong pajongjong rumah tangga naib baru. Dison perjolo humasahat nami tu kakak nami tu abang nami. Di haroro nami ka paribammu. Khususna adong dohita onom namar pariban tubunina tua-tuai. Alai molo hubereng do di perjongjong anon nuaing. Mungkin lobi sian onom. Alana torop do boruni perrude-rudeon. Masailas roha. Tung di dia pe hubereng luat. Molo si pituama. Masai torop. Khususna au. Dohot doa sada pengurus di punguan di si pituama. Se Kabupaten Rokan Hulu. Masai torop do molo punguan di si pituama. Alani doka dohot di abang niba. Las roham huberek sadarion. Di nong pajongjong rumah tangga ne baru anakta dohot parumaita. Alani gajang maumurmu. Hifas mahamu. Sehat mahamu. Martabataba manang rejeki. Diho anak nami do parumain nami. Hami si matuamma sian namar pariban. Ro madapoton mangadopi gokod do jojo nioma. Dison rodo hami do bapa udam nasya pakabaru suang soninang nasya medan saluhuna na adong di Kabupaten Dairion. Ro mangadopi gokod do jojomu. Disialani na do hami marlas ni roha.
Sidohonon nami Tuhamu. Napa jongjokon rumah tangga ne baru hamu. Molo di matematika di dosa data basada jawabannya 2. Alai molo di nama rumah tangga sada basada jawabannya sada. Artinya di si songon nadi dok ni tulang mesiap pudan naki. Sada mahamu tu dolok do tutoruan. Si sada tahi mahamu mangulahon akka ulaumu. Asa marhite-hite di hasadaon ni tahimu. Tabba madihamu selas ni roha. Asa songon nadi dok ni nama tua dohonon. Ate. Halahido nama tua anggoa na poso dope 10 tahun. Las marohamu ate. Berbahagia mahamu. Saya tubuh anak mahamu, tubuh boru. Naulo si payuti huton, penggeng sa umatua. Di zona dong doh buat kami songo siluan di tangan nami kado nami. Paruloson, omma simbol ni halak kita Batak. Molo memang arti dalam sehari-harina tidak seberapa kalau ulos ini karena tidak bisa dipakai setiap harinya. Alai ala marhite di paradaton di halak kita, halak Batak. Marhite uloson hupa sahat tayo songo siluan di tangan namin. Songon adong muse onong kesepakatan ni omak dodoho tatem sude. Mula dong marulaon nabura pe nabula sabola si marulaon nangkim sia jolokku di Pakabaru. Songon idotong dang di painoma do akata temate. Molotung pe songononan non nabuy tarbo kami songon kado si palas roha muna. Las marhamu majalo. Asa songonero nama tua mama dok titim manatinopa hodong manggoles ni rumah. Otik susadia na boy tarpasahat tami tuhat tadi batama nama bayi paso-pasuna. Ima na boy pasahat tami tuha muna. Molo adong nanay si pasaton ni dongan manang pariban nami na tinggal di huton kuliah kami tiki. Kita matulak. Baik kamu ma musikna setialah. Setialah, setialah sampai mati, seperti Tuhan Yesus. Setialah sampai mati, haleluya. Apakah jawabanmu untuk kasih setialah? Setialah, setialah sampai mati. Berdoalah, berdoalah sampai mati. Ayo Tuhan Yesus, berdoalah sampai mati. Haleluya. Apakah jawabanmu untuk kasih setianya? Berdoalah, berdoalah sampai mati. Tuhan memanggil namamu, Ibu Tumangger. Ibu Tuhan memanggil Ibu Tumangger. Apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu, jadi naik. Tuhan memanggil namamu, Ibu Tumangger. Tuhan memanggil namamu, Ibu Tumangger. Ibu Tumangger, apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, ya. Yo, Tuhan memanggil namamu Bapak Tarigan. Tuhan memanggil namamu Bapak Tarigan. Bapak Tarigan, apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu. Ku jawab ya. Ku jawab ya, yo. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya.
memanggil namamu Ibu Tumangger. Tuhan memanggil namamu Ibu Tumangger. Ibu Tumangger, apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu. Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, ya, ya. Tulang tumorang, tulang tumorang. Tuhan memanggil namamu tulang tumorang. Tuhan memanggil namamu tulang tumorang. Tulang tumorang, apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu. Ku jawab ya, ya, ya. Allah Tuhan, ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, ya, ya. Sampai betapa kita baru sampai kita baca. Sopama Jehovah di berkata, Amin haleluya. si gonggong langit no oro di sida. Amin haleluya. Beta kita lo mersingkang tu colona. Amin haleluya. Masuk kalau jalanan badia do Jehovah. Amin haleluya. Edehon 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 amin haleluya. Puji ma Jehovah di berkata, Amin haleluya. para si rohana sungguh bosalelena. Amin haleluya. Sabat di boba keluar di berkata, Amin haleluya. ala di dekati kesana latu kita atam baye. Amin. Edehon amin haleluya. Edehon amin haleluya. Edehon amin haleluya. Edehon amin haleluya. Edehon haleluya. Edehon amin haleluya. Edehon amin haleluya. Edehon amin haleluya. Horas. Macailas rohanami tulang nabasa na di pasahat tamu ulos na gajang ulos si torok rabu tuhami tujuluan ni ariope katulang torok ma panggabiat di hami torok ma parhorasan nung Maria iya to dinami naung di pasahat tamu asa jumpa masongon nani dok ni nama dua bagok namar hal todo dulu namar rubian horas mahami nama jalo pargeling omu merga taringan songon ima hula-hula nami marga situ morang cidopoti hami raja nami Mau lihat. atong padinggar raja ima barisan na nangakaupung doli nami asaro hami amang pade nami madong persiapan kan amang pade nami sanomat tong Gabi amang, gabi. ala nang Roma hami manoba hula-hula nami Gabi amang. nangopung boru nami salu napung doli nami badamang jo na hobar Gabi tufi amang, gabi. na takas-takas na iba Hala, Sopa tulang tay, Tilo. boy. Hala. Oke, benar. Oke. Langsung pemasangan. Hala. Iya. Beta hita today. Masih ngoldohi dia nang guru hari. Kudos tusi Pengantin, contoh. Kau Tuhan maka lumu Kormonopi Aiduk ngalo Jasi tutu Awal apa dosa pi Iya, masuk. Doro haku duai Marningot bangala hoki Jojoto diaku tagion hatam
Akanaro wadotahe Nahula gona saila Rodo ang duay Marsinggang di ado pambi Manobo tirosa mangiro asidiro Pahitja Kang, pahitja. Jakonal Tuhan Orok mari mas dirohan Balua maaf Baloas maaf rapoko Todu maaf wale Tuhan Ajari au tingoluki Asa unasai targogo au Urasiau ale Tuhan Siana safar dosa oki Romaho ode bata Boat maaf ku dalam di asiroham Diau anak naliluo Romaho ode bata Boat maaf ku dalam di asiroham Diau anak naliluo Di situ tudoro haku duai Perlingot bangala hoki Jodoh ni aku tagi datang Siaran karabo sombi Alai daku ula holi Poda nadi Poda hobi Akanaro wadotahe Nahula honna saila Rodo au duai Bersinggang di ado pambi Manobo tidosa Magino asidi roha Jakonau Tuhan Orang mari mas dirohan Balua maaf Baloas maaf rapoko Tobu maaf ale Tuhan Ajari au dingoluki Akamu nasai targogo Hawinya lebih Urasia ale Tuhan Siana sabar dosa oki Asa malua asian haholo mari Romaho ode bata Boat maaf ku dalam di asiroham Diau anak nalilu Ode bata tunglogang dorohatku Molong hude deng nadi nopami Sadupi kang
Marendea Tuhan memuji-Mu, oleh mata sangat toho. Marendea Tuhan memuji-Mu, oleh mata sangat toho. Bila kulihat bintang gemerlapan dan bunyi guru riuh udara, ya Tuhanku, tak putus aku heran melihat cinta-Mu yang besar. Maka jiwaku pun memuji-Mu, sungguh besar Kau Allahku. Maka jiwaku pun memuji-Mu, sungguh besar Kau Allahku. Horas. Horas. Akatul so katanya itu maronon nami. Manong ni siya balo ma namar tahwa di rubian. Bahoras mahami nama jalo sok songoni mahamu na mga liya. Matutulang. Songoni masih dokonon nami. Olo. Uduti matulang. Uduti ma. Jadi songon naung tasbakati na berjululo solong. Saunari pe amang boru. Gabe tulang. Nangapon nami mamartungan di Jabu. Matutulang. Nyon na pinupusto di nami do buru nami on. Gabe tulang. Naing madohonon nami jo hata sa kababa sa hotit tu bere nami do. Gabe Raja Bulon. Burju-burju mahamuna. Udur mahamu hudulo do uturuan. Satahi mahamu sa uluan. Mersejujukan butatong. Nalahu madaliani yarar ini gulu muna. Jale sa dili ho na matari bata pertingga basay maduhamu songonan ni do ni pasaon. Igijang ya arirang itoruna pangkongkona. Badamu na soto para marsirang. Tondimu marsikongkong. Matutulang. Asa ni ultima palakka hudulo ni siporotan. Tuktu dia bihamu mangalakka. Sa disimahmu dapotan nakawasamu. Matutulang. Asa bitang narumiris mahobun na sumorop. Toho dirodang ni bulan. Anak pedihamu riris. Boru torok. Jala totong di pasu-pasu tuan. Asa saha ni solo masahu botean. Liling mahita mangulu. Jala saha mahu panggabian. So ni ma dohonon nami Tuhan muna bereda do tobo. Jadi nanaing apon Gabi Raja nami. Amang namalo nami. Gabi ama. Bere nami on. Dobo nami on. Asa beda mang mamusin na kasihnya seperti sungai. Puluhan datulang dia cerdas puluhan. Asa tubuh puluhan. Tunggu pamere bentulang. Mari kita pulang. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus. Aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus. Aku mau mengikut Yesus. Aku mau mengikut Yesus selamanya. Apa yang matulang? Oke. Merlosong Tuhan, dua binar silang arua, magilo ausia ko ahamay, asilo. Ala dia le Tuhan dio ma, dan penonton di dolo, bobo di dolo di la zona, Ala dia le Tuhan, dan penonton di dolo, bobo di dolo. Dia sonangan berlodong oh Tuhan, dua bilang silami bagi doa usia kau lari tulang lari asino ala dia Tuhan karena sonang idolo sogor idolo sonang tidak sonang ala dia Tuhan kota karena sonang idolo sogor idolo tidak sonang
te ada lele kita mangolu sai tapa tu para horas ada horas ma tu mira lo bodo ho pengati sabor gino. Acara ini dipersembahkan oleh Merluga Musik. Kita mulak. Dihamu tulang nami tumanggor ala partikia sila merdalan masutu asa tau duti holan kaluar non hula-hula siti dalu tim merakup. Alo, anggo mekel hita nomor seda. Oh, maju tapay sakana beru. Alo.